Di sekolah ini, ada satu aturan yang tidak boleh dilanggar. Jangan pernah masuk kelas 12B setelah maghrib. Kelas 12B sudah tidak dipakai sejak 10 tahun lalu, sejak seorang siswa ditemukan meninggal di sana, sendirian. Tapi anehnya, setiap malam ada suara dari dalam kelas itu. Siska tidak percaya cerita itu. Dia pikir itu hanya mitos untuk menakuti siswa baru. Tapi malam itu, dia memutuskan untuk membuktikannya. Awalnya, dia hanya merasa ruangan itu terlalu dingin. Tapi ketika dia menghapus tulisan di papan, tulisan baru muncul lagi. Seolah-olah ada seseorang yang menulis dari belakangnya. Dia mulai mendengar suara. Kursi bergeser, langkah kaki mendekat, tapi tidak ada siapa-siapa. Dia mencoba kabur, tapi pintu terkunci dari luar. Dan saat itu, dia menyadari sesuatu. Siswa itu tidak pernah keluar dari kelas ini, dan dia tidak suka diganggu.